A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai oc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Mienh muoz-doic aac, naaiv caamx se mbuo hnamv taux Yesu cuotv seix zipv fai Christmas nyei eix leiz. Weic naaiv maaih ziex yiemc Ging-Sou dongh mbuo oix maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv, yaac oix mangc taux ziex dauh ndau wuov mienh dongh yiem naaiv caamx Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnangv haaix nor zipv Yesu cuotv seix zipv. Ninh mbuo hnangv haaix nor mbenc fai ninh mbuo hnangv haaix nor maaih jiu tong caux Christmas nyei eix leiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, Christmas nyei eix leiz se maiv zeiz dongh mbuo hnamv taux dongh lungh ndiev mienh mbenc poux fai zorng-zuqv nyei lui-houx, maiv zeiz ndau wuov Christmas nyei ndiangx, fai maiv zeiz zingh nyeic dongh mbuo bun doic nyei jauv. Naaic se benx hnangv jangx dongh mbuo zoux weic bun mbuo mienh a'hneiv njien-youh orn-lorqc nyei jauv-louc hnangv. Mv baac ninh nyei domh eix leiz ndo nyei yiem naaic gu'nyuoz dongh longc jienv jiex nyei, dongh bun mbuo maaih njien-youh orn-lorqc, se weic Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Naaiv se zien baengh orn. Weic naaiv ih hnoi oix bun mbuo lomh nzoih mangc, jiex daaih mbuo mangc taux mangc yungh nyei mienh, dongh Tin-Hungh biux mengh kuv fienx mbuox taux ninh mbuo. Mv baac ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih mangc taux yietc guanh mienh. Se gorngv mbuo beiv mangc yungh nyei mienh se hnangv mienh jomc mienh, fai maiv maaih cong-mengh nyei mienh. Liuz, se gorngv mbuo mangc taux samx hleix nyei domh fin-saeng, naaiv guanh mienh se hnangv benx maaih cong-mengh nyei mienh. Mienh haih samx duqv hleix cuotv bun cing ninh mbuo kauv hoqc samx hleix nyei jauv. Ninh mbuo maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang nyei mienh. Ninh mbuo duqv mbuox heuc fin-saeng, bun cing ninh mbuo kauv sou hlang nyei mienh. Weic naaiv, Christmas maiv zeiz weic mienh jomc mienh hnangv. Christmas yaac maiv zeiz weic butv-zoih mienh hnangv, fai maaih cong-mengh weic fin-saeng nyei mienh hnangv. Weic naaiv mbuo cingx daaih mangc gorngv Christmas weic dauh dauh mienh. Maiv gunv meih benx hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh, dongh mv duqv kauv sou nyei mienh, hnangv jangx maiv maaih wuonh zaang nyei mienh, fai jomc kouv ga'naanh nyei mienh, Christmas yaac weic meih. Fai maiv gunv meih zoux fin-saeng, meih maaih cong-mengh, meih maaih wuonh zaang nyei mienh, meih kauv sou nyei mienh, meih benx hnangv jangx maaih ndau wuov cong-mengh nyei mienh, meih zoux jienv fin-saeng nyei mienh, Christmas yaac weic meih fih hnangv nyei. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz se hnangv naaiv. Christmas se weic mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Maiv gunv meih zoux gong hnangv haaix, maiv gunv meih yiem naaiv lungh ndiev meih benx haaix nyungc mienh, haaix kang mienh, haaix nzang mienh, meih yaac qiemx zuqc njoux en. Meih yaac qiemx zuqc Ziouv Yesu. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux samx hleix nyei domh fin-saeng, ninh mbuo hnangv haaix nor mbenc Christmas, ninh mbuo hnangv haaix nor jiex zipv Christmas nyei eix leiz. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, oix bun mbuo koi Matv^taai Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux 12 yiemc. Matv^taai Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh taux 12 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex nqa'haav maaih deix samx hleix nyei fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac, ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yietc zungv yaac hnyouv maiv henh nzengc. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev, Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh, meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Helotv ziouc heuc wuov deix samx hleix nyei domh fin-saeng daaih dingx jienv longx-longx nyei naaic gaax, wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih. Naaic liuz, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv. Lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung buatc cuotv wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo. Mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic ziouc dingh jienv wuov. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc guoqv njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh, maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung heuc mu^yorh caux faan^gen^sen. Tin-Hungh mbuox mbeix mbuox wuov deix domh fin-saeng maiv dungx nzuonx Helotv wuov. Ninh mbuo ziouc yangh ganh diuh jauv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc zingc hnyouv ginv zingh daux gaux. Yie mbuo hnamv jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen, cuotv seix benx baamh mienh. Naaiv se Christmas nyei eix leiz. Maiv baac naaiv deix eix leiz maiv haih zoux ziangx yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, se gorngv yie mbuo maiv zipv meih zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh oc. Bangc Singx Lingh zoux gong yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac, dongh yie mbuo doqc liuz ih hnoi, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong, bun ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, maiv gunv hlo faix domh mienh fu'jueiv mouz laanh mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm laangz, jomc kouv ga'naanh butv zoih mienh, kouv nyei mienh fai maaih cong-mengh nyei mienh, benx fin-saeng nyei mienh fai maiv zoux fin-saeng nyei mienh, mv baac haih duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx ih hnoi bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Tov meih korv-lienh yie ganh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz bun muangx nyei za'gengh haiz Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac, taux ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Tin-Hungh ndongc haaix oix ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh korv-lienh tengx ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh caux yie ganh zoux Ziouv nyei bou haih porv mengh duqv mengh, haih porv mengh duqv nqaengc nyei, bun mienh muangx haiz haih goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih. Tov meih korv-lienh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiex daaih mbuo duqv gorngv taux mangc yungh nyei mienh. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux samx hleix nyei domh fin-saeng. Ninh mbuo hnangv haaix nor mbenc? Ninh mbuo hnangv haaix nor zipv Christmas? Maaih biei nyungc dongh biux mengh taux naaiv deix samx hleix nyei fin-saeng, dongh ninh mbuo muangx haiz, dongh ninh mbuo hiuv, ninh mbuo buatc hleix nyei ziangh hoc, mbuo buatc ninh mbuo nyei nyungc zeiv benx longx nyei nyungc zeiv njaaux taux mbuo yiem ih hnoi naaiv. Maaih biei nyungc longx nyei nyungc zeiv dongh mbuo lomh nzoih caux jienv zuotc. Da'yietv norm nyungc zeiv, naaiv deix samx hleix nyei domh fin-saeng, ninh mbuo daaih lorz wuov dauh gu'nguaaz, Yesu. Da'yietv daaih lorz Yesu. Da'nyeic, ninh mbuo daaih baaix wuov dauh gu'nguaaz, Yesu. Da'faam, ninh mbuo daaih fongc horc zingh nyeic bun wuov dauh Ziouv Yesu. Da'feix, ninh mbuo daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic aac, meih ni mbenc Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc, meih za'gengh daaih lorz Yesu fai? Fai meih oix lorz zingh nyeic hnangv? Meih oix lorz mengh dauh, meih oix lorz zinh nyaanh, lorz doic nziaauc hnangv, lorz nyanc hopv nyei jauv? Fai meih daaih lorz Yesu? Da'nyeic, meih daaih baaix Yesu nyei fai? Fai meih daaih baaix njien-youh orn-lorqc nyei jauv? Meih mbenc Yesu cuotv seix zipv, meih duqv fongc horc zingh nyeic, meih duqv fongc horc meih nyei maengc, meih maaih nyei weic Yesu nyei fai? Liuz meih duqv muangx Yesu nyei waac fai? Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Mbuo nzuonx daaih mangc gaax naaiv deix samx hleix nyei mienh. Ninh mbuo yiem go nyei daaih lorz Yesu. Ninh mbuo yiem dong bung Ging-Sou gorngv, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, maaih samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem dong bung go nyei mv baac zimh lorz Ziouv Yesu daaih taux Ye^lu^saa^lem, oix lorz, oix buatc Yesu, oix zaangc Ziouv Yesu. Ninh mbuo maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv lorz, oix hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Yesu se dongh njoux ninh mbuo wuov dauh. Ninh mbuo maaih hnyouv lorz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex dauh sienx Yesu nyei mienh, laengz nzuih sienx Yesu hnangv, mv baac hnyouv maiv ngorc lorz Tin-Hungh, maiv lorz Ziouv Yesu, oix mingh zoux leiz-baaix gorngv, O, Ziouv go haic, maiv duqv qangx, oix zuqc mingh zoux gong, maiv maaih cie mingh, maiv maaih haaix dauh daaih zipv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih hnangv nor daaih lorz Tin-Hungh? Se gorngv meih maaih wuov maaih naaiv gorngv la'nyauv, jaiv zinh, hnangv naaiv bun cing gorngv meih nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv maiv za'gengh oix lorz Yesu. Se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv oix lorz Yesu nor, hnangv naaiv deix samx hleix nyei mienh nor, maiv gunv ndongc haaix gox yiem dong bung daaih lorz Yesu yiem Ye^lu^saa^lem, yiem Mbetc^le^hem, ninh duqv mingh lorz taux buatc, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv za'gengh oix lorz Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh maiv haih souv jiez sin, mbuo nyei sienx fim maiv haih henv weic zuqc mbuo maiv hnyouv lorz ninh, maiv ngorc lorz Ziouv Yesu. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih 10 hnyangx, 30 hnyangx, da'hnangv wuov gunv sienx gunv tuix jienv njiec hnangv. Se gorngv mbuo maiv hnyouv lorz, mbuo maiv oix daaih lorz Tin-Hungh, maiv oix daaih jiu-baang, maiv oix zoux leiz-baaix, maiv oix lorz Ziouv nyei kuv fienx, lorz Ziouv nyei waac, lorz Ziouv Ging-Sou nyei waac, mbuo hnangv naaic hlo faaux. Ging-Sou gorngv naaiv deix samx hleix nyei mienh ninh mbuo longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv, longx-longx nyei lorz daaih taux Ye^lu^saa^lem, zimh lorz. Meih ni, za'gengh maaih hnyouv ngorc daaih lorz, longx-longx nyei oix lorz Yesu nyei fai? Oix mbienv Ging-Sou doqc mangc gaax, Ging-Sou njaaux taux yie hnangv haaix nor. Oix longx-longx nyei mbienv, oix longx-longx nyei doqc Ging-Sou, oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnyangx Yesu cuotv seix zipv. Se gorngv mbuo maiv hnyouv daaih lorz Yesu nor, maiv gunv mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv ziangx liuz, yaac daaih dongh wuov, maiv haih tengx haaix nyungc mbuo. Zeiz nyei mbuo duqv maaih zingh nyeic camv faaux. Mbuo duqv maaih doic camv faaux. Mbuo duqv maaih norm yinh. Mbuo duqv mingh Christmas camv norm dorngx. Mv baac caux mbuo nyei hnyouv maiv za'gengh daaih lorz Yesu, daaih lorz zinh nyaanh, lorz njien-youh, lorz mengh dauh, lorz baamh gen nyei jauv nor, mbuo daaih duqv naaic deix dongh mbuo oix nyei. Mv baac naaic deix jauv se maiv haih div Yesu oc. Naaic deix jauv maiv haih njoux mbuo nyei maengc oc, mienh muoz-doic. Njoux en se yiem Yesu. Njoux en maiv zeiz yiem zingh nyeic, maiv zeiz yiem mbuo duqv haaix nyungc. Da'nyeic, samx hleix nyei domh fin-saeng, ninh mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv. Ninh mbuo daaih lorz taux buatc naaiv dauh gu'nguaaz. Ging-Sou gorngv yiem da'nyeic, naaic gaax cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh mbuo nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Yiem 11 yiemc, bieqc biauv mingh, buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh. Maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung heuc mu^yorh caux faan^gen^sen. Naaiv deix samx hleix nyei mienh mbuox Helotv naaic zuangx mienh oix baaix Yesu, Yesu yiem haaix. Liuz nqa'haav ninh mbuo buatc Ziouv Yesu liuz, Ging-Sou gorngv, ninh mbuo bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv. Maiv daan Yesu ganh hnangv, yaac buatc Maa^li^yaa caux Yosepv. Ging-Sou longc yietc joux, se gorngv mbuo samx mangc Ging-Sou fiev, naaiv deix samx hleix nyei mienh, ninh mbuo yiem ndongc haaix go daaih. Taux buatc Yesu mv zeiz benx gu'nguaaz. Ging-Sou gorngv buatc wuov dauh fu'jueiv. Mv baac jiex daaih mbuo mangc taux wuov deix mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo daaih fatv, ninh mbuo yiem fatv daaih ndaangc buatc gu'nguaaz Yesu corc maiv gaengh hlo. Mv baac naaiv deix samx hleix nyei mienh, ninh mbuo yiem dong bung daaih go nyei, ninh mbuo mv baac maiv guangc, maaih hnyouv daaih lorz weic oix daaih baaix Yesu. Ninh mbuo buatc Yesu nyei ziangh hoc hnangv nor, Yesu zoux fu'jueiv aqv. Eix leiz yiem benx gu'nguaaz, hlo deix aqv, benx fu'jueiv aqv. Liuz ninh mbuo buatc Maa^li^yaa, buatc Yosepv, ninh mbuo baaix haaix dauh, mienh muoz-doic? Ninh mbuo maiv zeiz baaix Maa^li^yaa oc. Ih jaax hnoi mbuo ziex dauh maaih sienx Maa^li^yaa wuov jauv mienh, naaiv se baaix dorngc. Mbuo maiv horpc zuqc baaix Maa^li^yaa, dongh zoux Yesu nyei maa. Mbuo taaih ninh weic zuqc ninh benx kuv maa, mv baac ninh maiv zeiz dongh haih njoux mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx baaix dorngc, maiv dungx zaangh dorngc. Mbuo horpc zuqc baaix Yesu, weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, maaih ziex dauh Iu-Mienh, maaih ziex fingx mienh, maiv gunv Iu-Mienh, Janx, Janx-Taiv, Janx-Zeic, mingh baaix Maa^li^yaa. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaic se baaix dorngc, naaic se benx jaav. Se gorngv mbuo corc baaix Maa^li^yaa nor, bun cing meih maiv zeiz Giduc mienh, bun cing meih maiv haih duqv njoux, mienh muoz-doic aac. Maiv gunv meih zoux leiz-baaix ndongc haaix longx, maiv gunv meih sienx Tin-Hungh liuz meih mingh baaix Maa^li^yaa zoux meih nyei Ziouv, Maa^li^yaa nor haih njoux duqv meih? Samx hleix nyei fin-saeng ninh mbuo baaix Ziouv Yesu. Ninh mbuo buatc ziouc baaix Yesu, gueic njiec baaix Yesu. Mienh muoz-doic aac, haaix dauh haih tengx meih? Yesu nyei maa fai Ziouv Yesu? Se gorngv Yesu haih tengx duqv meih nor, meih horpc zuqc baaix Ziouv Yesu. Meih maiv horpc zuqc gueic njiec baaix Maa^li^yaa. Mienh muoz-doic aac, meih baaix haaix nyungc yiem meih nyei ziangh maengc? Maaih ziex dauh ih jaax hnoi baaix điện thoại, baaix YouTube, baaix Facebook. Maiv gunv zoux fin-saeng, zoux jiu-baang doic, mv baac oix zuqc faix fim, mienh muoz-doic aac. Maaih camv dauh fin-saeng baaix Facebook camv jiex ndaangc. Maaih haaix nyungc eix leiz? Longc ziangh hoc caux Facebook zoux ziex nyungc dongh guangc ziangh hoc. Se gorngv benx Tin-Hungh nyei jauv longx nyei, mv baac se gorngv mbuo longc maiv zeiz weic Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo baaix wuov nyungc. Weic zuqc mbuo longc ziangh hoc camv, yie ganh yaac oix zuqc donv yie ganh, oix zuqc faix fim. Gorngv ih zanc mbuo za'gengh baaix Tin-Hungh fai, mbuo zuqc maiv bun ganh nyungc longc ziangh hoc camv jiex ndaangc. Tov Ziouv ganh tengx mbuo ih jaax hnoi, mienh muoz-doic aac, mbuo maiv horpc zuqc baaix haaix nyungc. Christmas se dongh mbuo daaih weic baaix Ziouv Yesu. Da'faam, samx hleix nyei fin-saeng buatc Ziouv Yesu liuz, baaix nyei Yesu liuz, Ging-Sou gorngv yiem da'juov mingh taux 11, ninh mbuo zorqv haaix nyungc? Yiem 11, bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh mbuo, maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung heuc mu^yorh caux faan^gen^sen. Zorqv zingh nyeic daaih fongc horc. Zien zaangc Tin-Hungh, zien zipv Christmas nyei mienh oix zorqv fongc horc zingh nyeic bun Ziouv. Jiem, mu^yorh, faan^gen^sen, jiem se maaih jaax-zinh. Meih ni, meih mbenc Yesu cuotv seix zipv, meih daaih fongc horc haaix nyungc bun Ziouv? Meih maaih haaix nyungc zingh nyeic bun Tin-Hungh? Jiem se longc weic mingh baaix hungh diex. Weic naaiv bun cing naaiv deix samx hleix nyei fin-saeng, ninh mbuo taaih Ziouv Yesu benx Zaangc Diex. Ninh mbuo taaih Yesu zoux hungh diex, gunv naaiv lungh ndiev, gunv baamh mienh nyei maengc. Jiem se longc biux mengh taux Yesu cuotv seix daaih benx hungh diex. Mu^yorh se sai mienh longc weic fongc horc bun Tin-Hungh benx hnangv jangx ndaang nyei qiex, benx mbu'ndongx mienh. Weic naaiv bun cing gorngv Yesu cuotv seix se benx hnangv domh sai mienh, benx mbu'ndongx mienh, bun baamh mienh haih mingh taux Tin-Hungh wuov, se bangc kaux Ziouv Yesu. Faan gen sen yaac longc weic siou liouh janx-daic nyei sei maiv bun zueiz fai huv. Weic naaiv mbuo hiuv gorngv maiv lauh Yesu oix cuotv seix daaih weic njoux zuiz-mienh, daic weic zuiz-mienh, yaac benx Njoux Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, meih fongc horc haaix nyungc weic Tin-Hungh? Mbuo zipv Tin-Hungh nyei njoux en, mbuo horpc zuqc fongc horc mbuo nyei maengc bun Ziouv, fongc horc dongh mbuo maaih nyei. Eix leiz mbuo oix zuqc laengz nyiemc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyei maengc maiv zeiz mbuo ganh gunv mbuo ganh, weic zuqc mbuo maaih zien Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuo nyei hungh mi'aqv. Mbuo maiv zeiz zoux mbuo hungh gunv mbuo ganh. Oix zoux haaix nyungc oix zuqc naaic dangh Tin-Hungh. Oix zoux haaix nyungc oix zuqc naaic dangh Tin-Hungh. Oix zoux haaix nyungc oix zuqc naaic dangh Ziouv Yesu. Oix mingh haaix oix zuqc naaic dangh Yesu. Oix zoux hnyouv oix zuqc naaic dangh Yesu bun mbuo zoux fai mv bun zoux, horpc zuqc zoux fai mv horpc zuqc zoux, oix naaic dangh Yesu. Mienh muoz-doic, mbuo hnangv naaic zoux jiex nyei fai? Oix mingh haaix ndau oix zuqc naaic dangh Yesu. Fai mbuo mingh mbuo maiv guen maiv goux maiv gunv, mbuo maiv naaic Yesu, maiv lorz Tin-Hungh, bingx jienv mingh bingx jienv zoux fai? Se gorngv hnangv naaic bun cing mbuo maiv za'gengh benx Ziouv Giduc nyei mienh. Weic naaiv, da'feix, samx hleix nyei domh fin-saeng, ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu. Ninh mbuo daaih baaix liuz, ninh mbuo daaih fongc horc dongh ninh mbuo maaih nyei weic Tin-Hungh. Da'feix ninh mbuo daaih liuz, muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo taux wuov ndaangc hingv oix maaih haaix nyungc cuotv nyei jauv, ninh mbuo ziouc muangx. Mienh muoz-doic, maaih ziex dauh sienx Yesu nyei mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem 12 yiemc, Matv^taai Sou da'2 zaang 12 yiemc, Tin-Hungh mboux mbeix mbuox wuov deix domh fin-saeng, maiv dungx nzuonx Helotv wuov, ninh mbuo ziouc yangh ganh diuh jauv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc zuotc samx hleix nyei domh fin-saeng. Maiv gunv ninh mbuo maaih cong-mengh longx, mv baac ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh kuinx ninh mbuo hnangv haaix, ninh mbuo ei jienv zoux. Ninh mbuo maiv zeiz muangx liuz ziouc maiv muangx, maiv ei jienv zoux. Ninh mbuo muangx liuz ei jienv zoux. Mienh muoz-doic aac, meih ni, haiz korv-fiqv haic maaih ziex dauh mienh muoz norm-norm leiz-baaix muangx zunh doz, fai yiem biauv muangx dienx taaih, haiz Ziouv nyei kuv fienx, zanc-zanc muangx, hnoi-hnoi muangx, haaix zanc dienx taaih cuotv yaac muangx, longx haic orqc. Naaic laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo kungx muangx hnangv, maiv ei jienv Ging-Sou zoux nor, ninh maiv lamh longc oc, mienh muoz-doic. Maiv gunv mbuo bun mbu'ndongx nyeiz, maiv bun mbu'ndongx nyeiz, bun mba'nziu, maiv bun mba'nziu, maiv longc jienv. Longc jienv se muangx haiz liuz mbuo duqv ei jienv zoux. Hnangv naaiv deix samx hleix nyei mienh, ninh mbuo haiz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo ei jienv zoux, ziouc njoux cuotv ninh mbuo nyei ziangh maengc, yaac njoux cuotv Ziouv Yesu naaiv dauh gu'nguaaz. Se gorngv naaiv deix samx hleix nyei fin-saeng haiz Tin-Hungh mboux mbeix mbuox ninh mbuo, donv ninh mbuo liuz, ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh mbuox nor, ninh mbuo aengx nzuonx mingh ei jienv Helotv mbuox ninh mbuo gorngv, Meih mbuo gunv mingh oc, aengx nzuonx daaih mbuox yie, yie oix mingh zaangc Tin-Hungh, oix zaangc naaiv dauh Yesu. Mv baac manc hoic naaiv dauh Helotv ninh bingx daav jienv za'eix oix daix Yesu. Se gorngv naaiv deix samx hleix nyei mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh mbuo ndau wuov aengx muangx Helotv nyei waac nzuonx mingh lorz Helotv, mbuox Helotv gorngv, O, Yesu cuotv seix yiem naaiv norm mungv oc. Hnangv haaix nor? Maiv daan Yesu oix zuqc daic, ninh mbuo ganh nyei ziangh maengc zungv oix zuqc daic yaac mv bei. Zeiz nyei fai? Weic zuqc Helotv maiv maaih hnyouv korv-lienh, ninh oix daix nzengc. Se gorngv mbuo mangc jienv mingh yiem jiex mingh, mbuo buatc taux haaix nor, Helotv daix nzengc wuov deix fu'jueiv nyei maengc, weic zuqc qiex jiez haic, maiv oix bun Yesu cuotv seix naaiv baamh gen. Naaiv nyungc hnyouv yiem Saadaan daaih, naaiv nyungc hnyouv yiem hiuang orqv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maaih orqv nyei jauv cuotv daaih. Mv baac se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, haih simv cuotv ziex nyungc dongh hoic mbuo nyei maengc nyei jauv, haih njoux cuotv mbuo nyei maengc, haih njoux cuotv camv dauh mienh nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Samx hleix nyei domh fin-saeng, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, funx Tin-Hungh nyei waac benx gauh longc jienv Helotv nyei waac. Maiv gunv Helotv maaih hatc maaz haih gunv jienv, haih zorqv ninh mbuo wuonx loh, haih daix ninh mbuo duqv, se gorngv ninh mbuo maiv muangx Helotv nyei waac. Mv baac ninh mbuo hiuv gorngv gauh hlo Helotv se Tin-Hungh, gauh hlo baamh gen nyei ziouv, gauh hungh diex se Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei wuov dauh Ziouv, dongh haih mietc duqv ninh mbuo nyei maengc yaac haih bun ninh mbuo lingh wuonh ndortv deic nyuoqc. Helotv haih hoic duqv ninh mbuo daic hnangv, mv baac Helotv maiv haih hoic duqv ninh mbuo nyei lingh wuonh. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, haih bun mbuo daic yiem naaiv baamh gen, yaac aengx bun mbuo ndortv deic nyuoqc yietc liuz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem naaiv baamh gen mbuo maaih Tin-Hungh, dongh mbuo horpc zuqc muangx, dongh mbuo horpc zuqc taaih. Naaiv se Yesu cuotv seix zipv nyei eix leiz. Naaiv se nduov wuov Christmas, dongh oix bun mbuo mienh muoz-doic duqv muangx haiz, duqv taaih, duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, liuz duqv njoux mbuo ganh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo mauv laanh mienh ih hnoi se gorngv mbuo haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, oix bun mbuo benx hnangv samx hleix nyei domh fin-saeng, mbenc Yesu cuotv seix zipv. Maiv gunv jiex daaih mbuo duqv mbenc Yesu cuotv seix zipv hnangv haaix, mv baac ih hnyangx oix bun mbuo hnamv mangc gaax, ih hnyangx bun mbuo zaah longx deix mangc gaax, ih hnyangx nyei Christmas, ih hnyangx Yesu cuotv seix zipv, oix hnangv haaix nor maaih eix leiz weic taux yie ganh nyei maengc? Hnangv haaix nor goiv yienc tiuv yie nyei ziangh maengc? Se maaih biei nyungc nyungc zeiv. Da'yietv oix zuqc daaih lorz Yesu. Da'nyeic oix zuqc daaih baaix Ziouv Yesu. Da'faam oix zuqc daaih fongc horc. Da'feix oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo hnangv naaiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix zipv, ih hnyangx nyei Christmas se maiv hnangv loh. Ih hnyangx nyei Christmas oix goiv yienc mbuo nyei maengc, oix bun mbuo maaih lamh hnamv, oix tengx mbuo njoux mbuo nyei ziangh maengc, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv hnangv loh. Mbuo nyei maengc oix duqv njien-youh orn-lorqc weic zuqc Ziouv Yesu cuotv seix daaih weic maiv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, mienh muoz-doic aac. Naaiv se Christmas nyei eix leiz. Naaiv se Yesu cuotv seix weic njoux meih, maiv zeiz weic dingc mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih nzipc nzingx hnyouv ginv m'zing daux gaux. Yie oix lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx. Yie maiv hiuv haaix dauh yiem haaix muangx, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv, mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo, bun mbuo za'gengh bun Ziouv Yesu njoux mbuo nyei maengc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aah, yie mbuo baamh mienh maiv lamh hnamv, se gorngv yie mbuo maiv sienx kaux meih. Christmas se Ziouv Yesu biux mengh Ziouv nyei hnamv, biux mengh meih nyei domh en bun taux lungh ndiev mienh. Haaix dauh muangx haiz, daaih lorz meih, daaih baaix meih, daaih zipv meih, fongc horc ninh mbuo nyei maengc bun meih, muangx Ziouv Ging-Sou kuinx nyei waac, ninh mbuo haih njoux cuotv ninh mbuo nyei maengc. Ziouv aac, maiv zeiz yie mbuo zoux, mv baac Tin-Hungh zoux ziangx mi'aqv. Yie mbuo kungx sienx hnangv, kungx ei jienv zoux hnangv. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo zuotc naaiv deix samx hleix nyei fin-saeng yiem ih hnyangx nyei Christmas taux yietc liuz. Mv dungx bun haaix nyungc torngv, mv dungx bun haaix nyungc bun yie mbuo jaiv sin, maiv daaih lorz meih. Haaix dauh maiv daaih lorz meih, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ceix fuqv naaiv hnyangx Christmas bun maaih eix leiz zoux ziangx yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.